Ormandaki ev bölüm 2. Artık gitsem iyi olur. Şimdi nasıl yukarı çıkacağım? Keşke hiç gitmeseydim. Olmuyor. Buldum. Oldu. Teşekkürler. Keşke hiç gitmeseydim. Uyumak istiyorum. Asansör. Kim ya? Krema. Gelsene içeri. Sen nasıl çabuk geldin buraya? Asansör var ya. Asansör mü? Sen nereden çıktın? Ben oradan kendim çıktım. Asansörü fark etmemişsin demek. Evet, fark etmedim. Ne istiyorsun? Ya hiçbir şey. O zaman niye geldin? Bilmem niye geldim. Çok alemsin ya. Git. Tamam, sinirlenme sen de. Çok alem ya. Gıcık etti. Bir saat sonra. Neyse. Neredeydi? Hepsini döktüm. Ne yiyecektim ben? Unuttum. Neyse, çorba yiyeyim. Yanına şu içeceği alayım. Televizyon isteyeceğim. Sıkıldım. Ve buraya bir park açılmasını ilan ediyorum. Evet, park açılacak. Evet, park açılacak. Asansör neredeymiş? Buradaymış. Bücür. Nerede? Başbakan. Baba.
Tamam. Ne? Başbakan. Efendim. Boynuz. Buraya bir park açılacak. Park. Tamam boynuz, sorun değil. Gerçekten mi? Evet. Tamam. Şimdi gözümün önünden kaybol. Of, çok kabasın. Merhaba arkadaşlar. Ben LPS'den Aurora. Bu videoda sonra geyik ne yaptı? Parkı inşa edince çok eğlendi. Ama sonra daha çok sıkıldı ve bir Luna Park yapılmasını istedi. Başbakan da hayır dedi. Ve bunun sonunda anladı ki iyilik yapan iyilik bulurmuş. Son.